Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Azul i les nouveaux abonnés. Tanemmirt-nwen ɣef les commentaires i la d-yettakem. Ad iyi-tettuqimem afud i wakken ad kemmleɣ. Tanemmirt-nwen. Ssarameɣ aṭas ad d-yernun les abonnés i wakken ad telḥu tmaziɣt-nneɣ, les vidéos n teqbaylit. Win ur nessin ara taqbaylit ad tt-iḥfeḍ. Aqbayli la iheddren aṭas taɛrabt ad tt-iḥfeḍ daɣen. Donc, akka, ssarameɣ yakk Leqbayel ad d-abunin ɣur-i. Voilà. Tura, ass-agi wwiɣ-awen-d batenǧal-agi s tmellalin. C'est une recette bnint mliḥ. Telha. Donc, ddmeɣ-d daki kilu. Kilu ad gezmeɣ akka, sqecreɣ-t, gezmeɣ-t-id en petits dés-agi. Donc, teḥwiǧem daɣen, teḥwiǧem ṛebɛa tmellalin. Trapim snat tḥebbuyin n ṭumaṭic timeqqranin. Teḥwiǧem daɣen nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Teḥwiǧem daɣen tlata tzuɣlin n zzit uzemmur i deg ɛyub. Voilà. Teḥwiǧem daɣen daki ixef n tjurt, ifelfel aberkan, lkemmun, yakk d lemleḥ. Xedmeɣ-d daki tlata tzuɣlin n zzit uzemmur. Ad t-smireɣ yakk akka. Ma yeḥmu yakk zzit-agi yakk d batenǧal, ad t-ɣummeɣ, ad as-sneɣseɣ surtout i ufornu, i wakken ad yeww s leɛqel-is. Umbeɛd, si tikkelt ar tayeḍ, ad treggim, i wakken ur ineṭṭeḍ ara. Ma twalim batenǧal sellaw cwiya, aql-i rniɣ-as-d leɛqaqer-nni, ticcert, lmeɛdnus, akked ṭumaṭic. Ad ten-ǧǧeɣ daɣen ad wwen akka. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Cukan ilaq kan ssimes kan tarqaqt, i wakken ad wwen, ad ḍelqen s leɛqel-nsen i waman-nni ur icerreb ara, ad yeww deg-s. Atni tura isufar-nni i d-xedmeɣ yakk atni wwan. Ṭumaṭic-nni, kra n rriḥa, kra n lbenna, suqmeɣ ifelfel aberkan, kemmun, ticcert. Yeɛni, d acu awen-d-iniɣ fell-as? Ssarameɣ ad tṣabem kan. Atan rẓiɣ timellalin. Ad s-d-rnuɣ ciṭṭaḥ n lemleḥ i tmellalin-agi. Ad s-d-uqmeɣ ixef n tjurt, ifelfel aberkan. Lbenna kan, akked lemleḥ. Ad ten-rwiɣ. Ad tt-id-smireɣ akka. Le tour. Voilà. Akka, ad t-ɣummeɣ tura, ad wwent s leɛqel-nsent tmellalin. Ulac un fornu kan moyen. Aḥlawan-nni kan, wakken ad teww lḥaǧa s leɛqel-is kan, ur tḥerq ara. Atan tura wwant tmellalin. Ffɣeɣ-awen-d aḥric, ata. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Bninet mliḥ ččekčuka-yagi n batenǧal. Batenǧal s tmellalin. Partagit la vidéo-nni-inu di leɛnaya-nwen. Partagit la chaîne-inu, iwakken ad yi-tɛiwnem. Ad telḥu teqbaylit-nneɣ. Ad yi-tuqmem afud ad kemmleɣ. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ḥemmleɣ les commentaires-nwen. Ama positif, ama négatif, bien sûr. Bnadem ad iẓer deg wacu i ixuṣṣ. Personne n'est parfait. Donc, ad tilint des erreurs, ad tilin, ayen at isem-is, les malentendus, et cetera. Donc, serset-iyi les commentaires. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.